Ai tumas ol man oli respektem ol. Be Jisas hemi kirap nao hemi wasem leg blo ol, bae yumi talem se ol wokman blo hem, ol man oli stap folem hem. Hemi wasem, mekem se ol disaepol oli no fil kamfotebol wetem. Be Jisas hemi kontiniu, hemi wasem leg blo olgeta evri disaepols ya. Afta we hemi wasem leg blo olgeta finis, afta oli sidaon lo tebol nao oli redi blo kakae. Tekem las sapa blo olgeta. Taem we oli stap tekem las sapa blo olgeta, Jisas hemi talem lo olgeta, hemi talem se, bae i gat wan lo yufala bae hemi betray mi, o bae hemi salem mi. Bae hemi salem mi. Den taem Jisas hemi stap talem olsem ya, Judas hemi kirap, hemi wokabaot i go. Afta Jisas hemi stap kontiniu blo hemi toktok lo ol disaepols blo hem. Taem we hemi stap toktok be ol disaepol oli no andastanem wanem Jisas hemi stap talem, olsem oli konfius. Den Jisas hemi talem toktok ya nao we i stap insaed lo John chapter 13, verse 34 to 35. Hemi talem olsem ya, "Let me give you a new command. Love one another. In the same way I love you. This is how everyone will recognize that you are my disciples, when they see the love you have for each other." Okay? So Jisas hemi talem toktok ya lo olgeta, nao ya ol disaepol oli stap lukluk Jisas. Oli stap lukluk Jisas from Jisas hemi talem toktok ya. Toktok ya Jisas hemi talem se hemi wan niufala koman we Jisas hemi givim lo olgeta. Okay, koman hemi olsem. Taem mami i go lo maket, bae hemi talem se, "John, mami go lo maket, be yu mas wasem yunifom blo yu. Sarah, bae mami go lo maket, yu mas klinim haos." Hemi wan koman ya mami i givim. From sapos yu no wasem yunifom blo yu, mami i kambak, bae mami i mekem wanem lo yu? Bae i wipim yu. Okay. Sapos mami i kam we yu no klinim haos, bae mami save tok lo yu o mami save wipim yu. Hemi wan koman. So taem mami i givim lo yu, yu se, "No, bae mi mas hariap mi wasem yunifom blo mi. Mi mas klinim haos." Hemia nao Jisas tu hemi givim wan koman lo ol disaepols blo hem. Hemi talem se, "Bae yufala mas lavem wan anata." Bae yumi mas lavem wan anata. Yu mas lavem fren blo yu lo we. Yu mas lavem granpa blo yu. Yu mas lavem mami blo yu. Yu mas lavem dadi blo yu. Yu mas lavem iven enemi blo yu. So hemia nao hemi ol fren blo yumi, ol neiba blo yumi. So Jisas hemi stap givim koman ya. From bae Jisas hemi go antap, bae hemi kambak. Be sapos yumi no mekem koman ya, Jisas bae hemi kambak. Bae Jisas hemi riwodim yumi lo wanem we bae yumi mekem. Sapos yumi obeim koman blo hem, bae Jisas hemi riwodim yumi. Sapos yumi no obeim koman blo hem, bae Jisas hemi givim penalti blo hem. So Jisas hemi stap givim wan koman lo yumi, blo yumi mas lavem wan anata. Afta hemi talem tu se, "In the same way I love you." Lo sem fasin we mi mi laekem yu. Okay, so yumi sidaon tude ya, Jisas hemi lavem yumi. Jisas hemi tekkea lo yumi. Be sapos yumi no soem lav ya lo ol nara man, i minim se yu stap ting se Jisas i no lavem yu. No, Jisas hemi lavem yu. Okay, hemi talem se, "This is how everyone will recognize that you are my disciple." So sapos yumi lavem ol nara man, ol fren blo yumi, ol enemi blo yumi, bae ol man oli luk yumi, bae oli talem se, "Yumi ol smol smol disaepol blo Jisas ya nao." So Jisas hemi talem se, "Mi wantem se bae yufala mas lavem wan anata, blo mekem se ol nara man bae oli luk lav ya lo yufala ya nao." Okay. So mi wantem bae yumi, stori blo yumi hemi finis lo ples ya, be mi wantem mekem wan aktiviti wetem yumi. Okay. Sori, mi foget lo introdiusim topik blo yumi, hemi talem se hao nao bae mi droem wan naes piksa blo neiba blo mi. Hao nao bae yu droem wan naes piksa blo neiba blo yu? Okay, bae mi askem tufala fren lo fran ya. Bae yutufala sidaon. Bae yu putum buk ya antap lo hed blo yu. Putum buk antap lo hed blo yu. Afta nara fren ya tu yu putum buk antap lo hed blo yu. Olsem. Tanem buk blo yu, tanem buk blo yu. Olsem. Okay, bae mi givim tufala maka ya. Openem maka ya. Okay. Okay. Bae yutufala lisen lo mi wanem we bae mi talem, bae yutufala i raetem lo pepa blo yutufala. Oke, mi wantem bae yutufala i dro wan naes haos. Wan haos. Sapos yu finis. Oke, neks wan, mi wantem bae yutufala i droem wan naes flaoa. Afta mi wantem bae yutufala i dro wan bigfala tri klosap lo haos blo yutufala. Oke. Naoia yutufala i soem piksa blo yutufala lo ol fren blo yutufala. Soem, putum pepa blo yu go antap, bae ol fren blo yutufala bae oli luk. Oke, yu laekem piksa blo tufala? No, mi no laek. Yu no laekem from wanem? From se i nogud. Oke, hemi talem se i no laekem piksa ya from se piksa i nogud. Oke, mi wantem yutufala i tanem pepa blo yutufala. Tanem pepa. Tanem pepa blo yutufala. Olsem. Ale yutufala i putum bak i go lo hed blo yutufala. Oke, naoia bae mi askem yutufala, tufala fren ya, bae yutufala go bihaen lo tufala. Oke. Naoia mi wantem se yutufala i droem. Holem lo saed olsem. Naoia mi wantem se bae yutufala i droem haos. Oke, mi wantem se bae yutufala i droem wan naes flaoa. Droem wan flaoa. Oke. Naoia bae yutufala i droem wan tri klosap lo haos blo yutufala. Oke, tangkiu, yutufala kam sidaon. Naoia mi wantem yu soem droing blo yu lo fren blo yumi. Oke, yu laekem piksa ya? Yes. Oke, naoia yu luk piksa ya, hemi klia gud, a? Yumi save wan haos, wan tri wetem wan flaoa. Oke. Taem we hem wan hemi droem piksa ya, yu luk piksa ya, hemi nogud we hemi nogud? Topik blo storian blo yumi tede, hao nao bae mi droem wan naes piksa blo neiba blo mi. Yumi wantem gat ol frens, be hao nao bae yumi droem wan piksa? Taem we yu wantem go blo yu lavem neiba blo yu, o yu lukim neiba blo yu, yu sea wetem wan frens blo yu. Sapos yu go yu wan, bae fren blo yu ya, bae hemi luk yu se, no, the same old John. Evritaem mi faet wetem mi lo rod. Evritaem hemi stap selfis lo mi. Neiba ya hemi save yu finis. So taem yu wan yu go, bae yu neva droem wan naes piksa lo fren blo yu hemi lukim. Be taem yu nidim Jisas blo hemi helpem yu, yu askem Jisas blo hemi holem han blo yu, bae hemi lidim yu blo yu save lukim neiba blo yu, sea wetem hem, soem wan naes piksa blo neiba blo yu hemi luk. Bae yu soem wan naes piksa. Taem bae yu go, fren blo yu, neiba blo yu hemi lukim yu, bae hemi se, o John, naoia fasin blo hem i senis. John i no moa olsem John blo bifo. Den bae neiba blo yu ya bae hemi lukim, bae hemi stat blo i lavem yu from yu go wetem wan naes piksa, wan naes droing blo yu we i no moa ol John be hemi niufala John. So yumi wantem go blo sea wetem ol neiba blo yumi, hemi ol enemis blo yumi, granpa, granma, mami, dadis, ol frens blo yumi ya. Yumi mas soem wan piksa we bae olgeta oli lukim yumi. So bifo yumi go, yumi fes wan, fes taem bae yumi mas senisim yumi. Yumi mas senisim yumi, yumi mas lavem yumi self bifo yumi go yumi lavem neiba blo yumi. Sapos yumi no lavem yumi, yumi no droem wan gud piksa lo yumi, bae yumi neva lavem neiba blo yumi, mo bae yumi neva droem wan naes piksa blo yumi soem lo ol neiba blo yumi. So hemia hemi stori blo yumi tede lo naet we mi laek serem wetem yumi. Yumi pray dat Holi Spirit blo God bae hemi blesem insaed lo hats blo yumi evriwan. Stori blo yumi hemi finis, bae yumi klosem ae, yumi mekem wan prea. Yumi prea. Mesiful Papa God antap lo heven, tangkiu wans agen lo taem we mifala i save gat tunaet blo herem stori blo yu. Papa God, yu stap tijim mifala, yu stap talem lo mifala se wea ples bae mifala i wokbaot lo hem blo lukim ol neibas blo mifala, bae mifala olwes nidim yu blo yu holem han blo mifala, yu daerektem mifala blo mifala i save soem lav blo yu lo ol frens blo mifala. Blesem stori insaed lo hats blo mifala evriwan. In Jesus nem mifala i stap prea. Amen. Gud naet long yumi evriwan we yumi stap lisen insaed long multipurpose hall long dis ivning. We mi talem gud naet tu long ol listeners blong yumi, ol viewers we oli stap view long, oli stap folem live stream long disla program long dis ivning. Bifo mi statem health presentation blong yumi long dis ivning, mi wantem first of all talem long behalf blong Vanuatu Mission Adventist Health Department, mi wantem talem words of appreciation i go long Doctor Nelson wetem tim blong ol physicians long hospital, ol medical specialist, ol doctors and ol nurses we oli bin sapotem yumi by giving in, spem taem blong olgeta, 1 minit blong wok blong olgeta, o aoa blong wok blong olgeta, blong oli kam helpem yumi wetem ol very important health topics we yumi bin stap go tru long hem long ol previous four to five nights long disla program. Mi wantem talem bigfala tangkiu long olgeta long behalf blong Vanuatu Mission we oli save helpem yumi blong andastanem ol health topics ya we hemi timely long taem we yumi stap long hem tede. Olsem long first night we yumi bin stap go tru long diabetes, beden blong diabetes o beden blong sik suga long Vanuatu. Yumi bin go tru long night namba 2 we hemi heart attack. Doctor Minado Paul hemi bin tokbaot heart attack wetem yumi. Night namba 3, Doctor Jimmy Obed hemi bin tokbaot suicide we hemi pat long mental health blong yumi tu. Night namba 4, we yestede yumi bin go tru long cervical cancer with regards to health blong ol mamis mo health blong ol young girls. Long tonight, topic blong yumi hemi a life of abundance. Wan laef we hemi gud, we hemi gud tumas. Nao, taem yumi bin stap go tru long ol past four to five nights ago, wanem nao hemi common long ol health presentation we yumi stap harem? Rate blong olgeta hemi hae tumas long Vanuatu. Hemi wan sik we lifestyle blong yumi tu hemi kosem. Hemi ol disease we oli caused by ol unhealthy lifestyle choices blong yumi tu. Hemi ol sik we taem wan man hemi kasem, hemi afektem hom blong hem, ol pikinini blong hem, spouse blong hem, church o workplace we hemi pat long hem, community we hemi pat long hem, aelan blong hem we hemi pat long hem, and kantri blong yumi tu, gavman tru long Ministry blong Health, hemi stap spendem so much money blong helpem tritim mo kiurim ol diseases ya we yumi tu stap harem throughout long disla four to five nights long presentation hemi bin pas finis. Long topic blong suicide we hemi relate i go long mental health blong yumi, yumi lukim importance blong social support long taem we yumi stap long hem tede. Yumi nid blong yumi sapotem each other blong yumi save go tru long ol challenges blong laef we yumi stap go tru long hem. Laef we yumi stap livim tede, hemi wan laef we yumi talem olsem, Inglis toktok hemi talem olsem, mediocre laef we hemi minim se hemi hafhaf nomo healthy, hemi no rili healthy. Wanem hemi wan life of abundance, olsem we hemi topik blo health message blo yumi lo tonight. Nao, lo John chapter 10 and verse 10, hemi talem olsem, Jesus himself hemi talem toktok ya, hemi se, "A thief cometh not but for to steal and to destroy, kill and to destroy. I am come that they might have life, and they might have it more abundantly." Jesus hemi talem lo yumi olsem, thief we hemi Setan himself, hemi kam blo stil, blo kilim yumi tu, blo distroem yumi tu. That is why nature blo wol we yumi tu liv lo hem today, hemi fulap lo sin, sickness, sadness, loneliness, and ol narafala diseases we hemi kam across lo laef blo yumi, bikos yumi livim wan laef we hemi fulap lo sin. But hemia hemi no wish blo Jesus ya, hemia hemi no wish blo Papa God. Papa God hemi no wantem wan laef we hemi wan mediocre laef, wan laef we hemi hafhaf healthy, be hemi wantem wan laef we bae yumi livim wan laef we hemi of abundance and a life that continues to thrive throughout ol challenges we yumi tu stap kam across hem, throughout lo heart attack ya, throughout lo mental health o suicide, ol strong tingting we yumi tu gat, throughout lo health blo ol mami we yumi tu stap experience hem lo home blo yumi tu, throughout lo sik suga we hemi kam antap bigwan. Papa God hemi wantem blo yumi tu livim wan life of abundance and wan laef we yumi tu continue blo thrive throughout lo ol disfala sik. Olsem we yumi tu save, the enemy hates God's, enemy blo Papa God we hemi Setan, hemi hetem Papa God and every samting we hemi bilong lo Papa God. How true is that for many living today? Sapos devel hemi save tekemaotem happiness blo yumi tu, mo hemi mekem yumi tu liv wan laef we hemi so miserable with a lot of sickness, stresses, then hemi gainem victory ova lo yumi tu, ova lo laef we yumi tu liv lo hem. Sapos devel hemi save influensem lifestyle choices blo yumi tu and cause us to be disobedience to God's laws and ol instruction lo wei blo yumi livim wan healthy life, then hemi gainem victory ova lo laef blo yumi tu. Wanem hemi minim blo yumi tu livim wan life of abundance? Abundance life is living to the fullest, not merely existing or simply trying to make a living. I no se bae yumi stap traem blo mekem wan living nomo, be yumi thrive tru lo living we yumi tu gat finis, be yumi tu able blo livim to the fullest. Abundant life hemi no necessarily wan laef we bae yumi tu go tru lo comfort every time, bae yumi tu no sik, yumi tu no harem nogud. Be hemi wan laef we throughout lo ol harem nogud blo yumi tu ya, be yumi tu still save livim datfala life of happiness. Abundant life, as Jesus hemi refer lo hem i go lo Baebol, is a life in its abounding fullness of joy and strength, and spirit blo yumi tu, soul and body blo yumi tu as a whole, hemi healthy blo continue blo thrive tru lo ol challenges we yumi tu stap fesem. Abundant life hemi wan laef we hemi promotem wholeness lo datfala four important component blo health we World Health Organization hemi preachim, hemi talem olsem: physical health blo yumi tu, taem yumi tu feel pain o yumi tu feel sick; mental health blo yumi tu, taem yumi tu filim se tingting blo yumi tu hemi no raet; social health blo yumi tu, whether we are able to interact with someone next to yumi tu o nogat; and spiritual well-being blo yumi tu, connection blo yumi tu wetem Papa God, hemi strong o nogat. And all these four dimensions of health hemi very important blo yumi tu mas aplaem lo laef blo yumi tu in order to live this life that is full of abundance. Now, the goal of a healthy lifestyle or abundant lifestyle is not just to live longer and look good, but to live for God's glory and to do the work entrusted to us as well as possible. Yu save, sapos yumi tu stap feel sick, physical health blo yumi tu hemi no gud, mental health blo yumi tu hemi affected, social well-being blo yumi tu hemi no raet, koneksen blong yumitu wetem Papa God hem i no strong, then yumitu no achievim gol blong wan healthy lifestyle, gol blong livim wan laef we hem i abundant. Abundant life gol blong hem hem i blong gat wan lifestyle in harmony wetem prinsipol we Papa God hem i talem long Baebol blong hem. Wan laef we yumi filim save se yumi nidim grace blong Papa God, and that means putting God first in everything we yumitu mekem long laef blong yumitu, so that we can live a life that it is abundance. Yu save, taem we yumitu livim wan laef we hem i healthy, wan lifestyle we hem i healthy, bae yumitu not only physically fit, but bae yumitu become spiritually fit. And taem yumitu become spiritually fit, bae toktok blong profet Isaiah long Isaiah chapter 30 and verse 21 we hem i talem olsem, we can be able to discern this still small voice of God taem hem i toktok long yumitu, long whichever way blong yumitu folem. And that is good for our health. Taem yumitu able blong yumitu discernem this still small voice, hem i minim se yumitu livim wan life of abundance, a life that we can thrive along long challenges we sik hem i save givim long yumitu, o tingting hem i save givim long yumitu along long disla journey blong living blong yumitu long disla wol. Some practical ways blong yumitu save livim wan healthy lifestyle. Yumi save gud New Start. In short, yumi stap talem evri taem, New Start, we nutrition o kakae blong yumitu hem i kam insaed, exercise, water, sunshine, a little bit of sunshine every day is good for our health. Temperance, able blong yumitu save kontrolem yumitu wan, not only lo hao we yumitu react, be lo kakae blong yumitu, hao blong yumitu jusum blong yumitu kakae, o mo hao blong yumitu jusum blong yumitu livim lifestyle blong yumitu. Air, a little bit of fresh air every day, and rest as well. And last important one is to trust in God. These are some practical ways we yumitu save aplaem lo laef blong yumitu, blong yumitu live healthy. Now, mi wantem touch lo few of these practical ways lo tonight, then bae yumi finis. First one, we hem i diet and nutrition. Okay, mi wantem toktok lo nutrition. Yu lukim, fulap sik we yumitu stap, most lo ol sik we yumitu stap harem throughout lo this week, throughout lo this 4 to 5 nights, lo ol health presentation ya, hem i ol sik we yumitu kasem from yumitu no jusum blong yumitu kakae wan healthy kakae. Health hem i talem olsem, five servings. Sapos yumitu able blong yumitu save karem five servings ya. Sapos i no, at least two to three different kind blong fruits and vegetable lo kakae blong yumitu lo wan dei is good for our health. One serving of nuts. Yumitu tugeta yumitu stap laekem kakae peanut lo maket. Peanut hem i wan example blong nuts tu ya. Blong yumi kakae peanut every day, hem i healthy lo health, hem i gud lo health blong yumitu. Beans and legumes, at least yumi gat three servings. Sapos three hem i tumas, yu save mekem one to two serving lo wan dei. But it has to be part of your lifestyle daily blong yu kakae ol kakae ya. Then bae hem i helpem yu, hem i boostum health system blong yumitu. Lo saed blong kakae yet, fulap taem yumi pem kakae lo stoa. From most of us yumi mekem living lo villa, o yumi no gat ol kakae ya lo ol garen blong yumitu, and yumi always pem kakae lo stoa, okay? Which is not really healthy, but most of the time, because this is the only thing we yumi save affordem lo shop. Yumi mas traem blong stay clear o avoidem kakae we gat tumas salt i stap insaed, kakae we gat tumas suga i stap insaed, kakae we gat tumas oil i stap insaed, from hem i no healthy lo laef, lo health blong yumitu, lo bodi blong yumitu, yu save. Ol kakae ya taem yumitu tekem lo stoa i kam, i gat tumas salt finis insaed, i gat tumas suga finis insaed, but still, taem yumitu kuk, yumitu sakem sam moa salt. Taem yumitu switim jus, yumitu sakem sam moa suga. Taem yumitu wantem fraem blong yumitu kakae, yumitu kirap yumitu sakem oil bakegen lo hem. Salad i gud finis, afta yumitu sakem salad dressing bakegen lo hem we i gat fulap oil lo hem. And these practice are not healthy lo bodi blong yumitu. I save givim ol sik we yumitu stap harem throughout this week. Second factors we mi wantem putum wetem yumitu lo this evening, hem i exercise. Yu lukim i gat different kind form of physical activity we yumitu save mekem. You can go for a swim in the sea. Yumitu save ronron. Yumitu save wokbaot. Yumitu save mekem garen we hemi pat blong exercise. But our goal is to achievim 10,000 steps every day or 30 minutes of exercise every day. Hemi gud lo health blo yumitu. Okay? Some benefits of exercise. Okay, yu lukim taem yumitu exercise, hemi rilisim ol hormones. Brain blo yumitu, hemi enablem bodi blo yumitu blo rilisim ol gudgudfala hormones we hemi mekem yumitu save gat fulap energy. I save improvem wok blo brain blo yumitu. Hemi save help protektem yumitu lo sik we yumitu save kasem olsem ol lifestyle diseases we yumitu bin stap harem throughout this week. Hemi helpem yumitu blo yumitu manejem weight blo yumitu. Hemi help lo lowerem blood pressure mo improvem health blo heart olsem we Dokta Minado hemi bin mentionem lo previous night. Taem yumitu exercise plante o 30 minutes of exercise every day, hemi mekem se yumitu save gat wan gudfala sleep in the night taem yumitu wantem sleep. Hemi reducem feeling of anxiety and depression. Bae yumitu no save wari tumas from bodi blo yumitu hemi rilisim wan hormones we hemi mekem yumitu feel good about ourselves, and hemi tekemaot hormones we hemi mekem yumitu stap tingting tumas. Afta yumitu save go lo mode blo depression. Taem yumitu exercise hemi helpem blo yumitu feel relax mo hemi improvem mood blo yumitu every day. Hemia hemi samfala benefits blo exercise. Mi wantem toktok lo saed blo wota. Yu lukim wota tu hemi wan lo ol very important factors blo yumitu achievem wan lifestyle we hemi wan abundant wan, wan life we yumitu livim hemi more abundant. Okay? Health hemi talem olsem blo yumi dring 6 or 8 to 12 glasses of clean drinking water every day. Okay, save, every cells blo yumitu, organs blo yumitu, ol tissues lo bodi blo yumitu, hemi yusum wota blo maintainem ol wok blo bodi, ya. So since wota blo yumitu hemi lusum, bodi blo yumitu, sorry, bodi blo yumitu hemi lusum wota every day through lo breathing, sweat, taem yumitu mekem ol exercise, ol activity, ol tingting, yumitu sweat plante. Afta lo digestion, taem yumitu kakae, hemi very important blo yumitu mas putum in ol wota we hemi lus finis lo bodi blo yumitu, hemi mas replace taem yumitu continue blo dring 8 to 12 glasses of waters every day, blo hemi helpem functioning blo bodi blo yumitu, and bae hemi helpem yumitu blo yumitu livim wan life we hemi abundant. Okay, stap klia lo tobacco use, lo kava use, lo alcohol and other drugs we yumi save yusum, and as well as no tingting tumas. Okay, stap aside, ol mami, yumi mas stap longwe lo olgeta we oli stap tokbaot man tumas. Olgeta we conversation blo olgeta hemi no raet lo health blo yumitu, blo bae hemi helpem brain blo yumitu olsem yumitu stap luk ya, we hemi kontrolem every function blo bodi blo yumitu. Taem yumitu stap klia lo tingting ya, lo tobacco smoking, lo kava, lo alcohol and other drugs olsem marijuana, lo ol storian we oli rabis, be yumitu go blo sidaon blo lisen lo ol gudgudfala storian blo helpem tingting blo yumitu. Bae hemi helpem brain blo yumitu hemi function lo wan healthy way, we bae hemi helpem yumitu, yumitu stap healthy oltaem. Yu wantem sevem brain blo yu, heart blo yu, lung blo yu, mo kidney blo yu? Sapos ansa blo yu hemi yes lo tonight, then yu mas get rid o yu minimisem, yu katem off ol unhealthy kakae, ol unhealthy lifestyle we yu stap continuem lo life blo yumitu we yumitu stap liv lo hem. Whatever yumitu tekem i go insaed lo maot blo yumitu we hemi no healthy, yumitu mas katem daon, okay? From bodi blo yumitu ya, ol fofala important organs ya insaed lo bodi ya, oli nidim blo bae oli save function mo oli helpem yumitu blo yumitu livim wan life we hemi abundant. Okay, yumitu mas karem plante sleep. Health hemi talem olsem 7 to 8 hours of rest every night hemi gud lo health blo yumitu. As much as exercise hemi important, rest hemi also important. Sleep o rest hemi wan vital part blo daily lifestyle blo yumitu. So it is recommended that we have to have 7 to 8 hours of sleep every day. Yu save, i gat sam gudgudfala sleeping habits tu ya, we yumi tu mas mentenem. Sapos yu stap go lo bed lo 8 o'clock evri naet, yu mas go lo bed lo dat taem evri naet, 8 o'clock. Afta sapos yu stap wekap lo 6 o'clock evri moning, yu mas mekem maybe wan habit blo yu, blo yu wekap lo 6 o'clock evri moning, bikos this is good for your health. Nao, sapos hemi posibol, yumi tu mas mekem rum blo slip blo yumi tu hemi kwaet, hemi dak, mo hemi rilaksing lo taem we yumi tu wantem slip. Hemi kamfotabol tu. No mas mekem olkaen konvasesen insaed lo bedrum olsem ol storian we bae hemi mekem blad presa blo yu go antap. Sapos i gud yu save lisen lo wan miusik, wan gudfala slo miusik blo mekem helpem yu putum yu go lo mud blo slip. Okei, limitim yus blo electronic devices. Fulap blo yumi taem yumi go insaed lo bedrum, afta yumi stil prestem Facebook, yumi stil lukluk lo social media. Hemia hemi no wan healthy habit. Hemia hemi no wan healthy fasin. Yumi mas limitim yus blo electronic device olsem mobile phone, televisions, computer bifo yumi stap slip. Avoidem ol bigbigfala kakae. Okei, sapos yu stap wantem go lo bed lo 8 o'clock, las mil blo yumi bae i mas araon 5 o'clock. Sapos yu wantem stap go lo bed araon lo 9 o'clock, las mil blo yu bae hemi mas araon 6 o'clock. So givim yu 2 to 3 hours blo bodi blo yumi digest afta yu stap go lo bed. Hemia hemi healthy blo yumi tu save karem gud res, karem inaf slip, blo yumi tu save livim wan laef we hemi abundant. Okei, mekem samfala aktiviti we bae hemi helpem yu wan blo yu de-stress, yu rilaks, mo yu refocus lo ol gudgudfala tingting. Leisure activity, faenem samfala aktiviti we taem yu mekem, yu glad blo mekem, blo hemi helpem yu, yu liv healthy. Karem sam meaningful family time. A lot of us today, we are so busy with life. Ol wok blo yumi, ol samting we yumi stap mekem, afta yumi no gat spendem taem inaf wetem famili blo yumi. Time out from gadgets, ol electronic devices, ol samting we yumi stap yusum, we hemi tekemaot yumi ol gudgudfala blo karem ol gudgudfala relationship wetem ol families blo yumi and people around us. Tekemaot taem, mekem taem blo yumi karemaot ol samting ya lo laef blo yumi. Yumi mekem sam taem alone wetem Papa God. Hemi healthy lo relationship blo yumi tu wetem hem. And let us practice forgiveness. Sapos yu we yu no save forgive, tekem sam taem yu pray lo Papa God blo i helpem yu blo yu praktisim forgiveness. These are good blo rilisim stress, mo i helpem yu blo yu refocus, mo yu livim wan laef we hemi abundant. Mi wantem tekem yumi tu bifo yumi tu finis lo health presentation lo tonight, i go lo storian blo Daniel. Yu lukim, Daniel hemi wan yang man, wan very young person, be hemi mekem ap maen blo hem blo bae hemi no spolem hem wan wetem ol samting we hemi save, joes blo king we hemi save se hemi unhealthy lo laef blo hem. Daniel was to be an influence and testimony for God. That is why Daniel hemi save se bae gat ol samting we hemi challenge, hemi stap ahed lo hem. So hemi lukluk lo laef blo hem. Hemi priperem hem wan blo hemi fesem ol these challenging situations we i stap lo fran blo hem. Olsem we yumi tu stap lo taem today, we have a lot of challenges in front of us. Ol diseases we oli stap in front lo yumi. Wanem nao bae yumi tu mekem, bae yumi tu olsem Daniel, we yumi tu mekem ap maen blo yumi tu, blo yumi tu no defailem yumi tu wetem ol unhealthy lifestyle. Lo stori blo Daniel bae yu lukim olsem, it's not only religion we hemi kamaot lo storian ya. It goes deeper to the practical level of daily life. Okay, yumi mas tekem hemia lo tingting blo yumi. Okay, religion is also how yumi tu tekem kea lo bodies blo yumi tu. Okay, lo hao we tingting blo Papa God we hemi creator blo yumi tu, hemi wantem blo yumi tu tekem kea lo hem. And olsem mi talem tu lo tonight finis, hemi wish blo Papa God blo yumi tu livim wan laef we hemi wan abundant life. Okay, so letem yumi tu olsem Daniel. In faith, olgeta oli pray for wisdom. Afta oli continue blo livim prea blo olgeta. Oli plesem olgeta lo Papa God. Okay, oli avoidem wanem we oli save se bae oli tekem, bae hemi spolem olgeta, bae hemi wikenem paoa blo olgeta. And oli continue blo improve lo every opportunity blo oli become intelligent, lo taem we oli stap lan. Oli folem ol rules blo laef we bae hemi helpem olgeta blo bae oli no fail, be kontiniu blo givim strength lo olgeta blo oli kontiniu blo oli pesium wanem we oli stap mekem. Olsem wanem, yumi tu olsem Daniel wetem ol fren blo hem, o bae yumi tu stil wantem livim disla unhealthy lifestyle we bae hemi mekem yumi tu no save live healthy? Sometimes people around us are not so interested in our beliefs. As yumi tu kontiniu blo stap talem olsem theme blo Sounds of Hope blo this year, se bae yumi tu go lo ol neiba blo yumi tu, blo yumi tu talem disla hope in Jesus, serem disla hope in Jesus to our neighbors. Most of our neighbors around lo yumi tu oli no interest tumas lo bilif blo yumi tu. Be oli interest blo lukim hao yumi tu livim lifestyle blo yumi tu. Olsem wanem, hemi relate lo bilif blo yumi tu, o yumi tu stap talem wan narafala samting lo ol neiba blo yumi tu, be afta yumi tu stap livim wan different lifestyle, afta yumi tu kontiniu, ol Adventist yumi kontiniu blo stap go lo hospital from heart attack. Yumi tu go talem wan narafala samting lo neiba, afta yumi tu kontiniu blo livim wan unhealthy lifestyle, we yumi tu kontiniu blo stap go lo hospital from diabetes, from cancer, from mental health, and other diseases we yumi tu stap tokbaot. As people on a mission, we need to be mindful of how yumi tu representem Papa God and love blo hem to our neighbors or to the others around us. Olsem mission blo yumi tu, we yumi tu talem se bae yumi tu go lo ol neiba blo yumi tu this year. Yumi tu must be mindful of how yumi tu witness for God, lo how yumi tu livim lifestyle blo yumi tu, and love blo God to others around lo yumi tu. You know, the Adventist health message, yumi tu gat wetem yumi tu. Yumi praisem Papa God from Adventist health message we yumi tu gat wetem yumi tu, mo yumi tu save hao blo talem lo ol people around lo yumi tu. But so we have been blessed as a church with a health message. But unless we understand its purpose and how the application of it helps us individually on our mission, we will fail to reap the true benefits it offers. And sapos yumi tu fail blo ripim true benefits blo hem, from se yumi tu decide blo yumi tu no livim wan healthy lifestyle, we will be unhealthy physically, unhealthy mentally, unhealthy socially, and unhealthy spiritually. Then it will be so hard to bring this hope in Jesus to our neighbors this year. The people who are in need in front of us, even bae oli gat doubts on what yumi stap preachim or trying to minister to them, sapos lifestyle blo yumi tu hemi no soem lo olgeta. So it is our prayer, the Adventist Health Team, hemi prea blo yumi that bae yumi kontiniu blo livim disla laef we God hemi intendem blo yumi tu livim, with making healthy lifestyle choices on what we put into our bodies and our minds, blo helpem yumi tu blo yumi tu live our best lives, so that bae yumi tu save be the best version of ourselves physically, mentally, socially, and spiritually. It is our prayer that we will develop the desire and strive to live the life that God intended from us, and that is an abundant life, we bae yumi kontiniu blo enjoyem afta yumi kontiniu blo serem disfala Great Gospel Commission i go lo ol neighbors blo yumi tu we oli nidim, oli stap around lo yumi tu. May God bless us all tonight. Thank you tumas. Good evening and welcome back again lo devotion blo tonight. Yumi praisem God for this day, and yumi praisem God for today, hemi June 12, the actual date. And our message tonight, hemi Hope to My Neighbors, lo key text we bae yumi faenem insaed lo Mark chapter 12. So yumi talem tangkiu lo ol viewers blo yumi out there we yu stap lisen i kam lo Sounds of Hope we hemi on right now. And those of us who are here, including those we yu stap lisen lo home blo yu through lo TV, maybe your mobile phones or whatever, we welcome you to our time of worship tonight. Bifo yumi openem toktok blo God, mi wantem invaetem yu to bow with me as yumi invaetem Holy Spirit blo God blo givhan lo understanding blo toktok blo hem. Let us pray. Eternal Father God in heaven, we bless you once more for your love and for your blessings and your leading. We thank you, God, for opportunity blo ol young people mo ol people blo yu throughout lo Port Vila, oli save share their gifts and talents in singing through lo Sounds of Hope. And tonight, we want to praise you that we are able to come and share in your word and in the messages in songs. As mifala i empowered together, strengthened, and be able to go out and serve, Lord, best we can be. So thank you, Father, for your presence. Help us to sense your presence in worship tonight. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hope to my neighbor. You know, hope is a beautiful word, eh? Hope hemi wan gudfala word taem yu stap lo time of need, taem yu stap lo time of challenge. And hope is power. Key text blo yumi tonight is found in the book of Mark, chapter 12, verses 30 and 31. And I'm going to read tonight, and you listen. Mark 12:30 and 31. Hemi sei, "Verily I say unto you, that this generation shall not pass till all these things be done." I'm sorry. I will read again. Mark chapter 12, verse 30. Okay, I was reading chapter 13. Mi read back again. "And thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind, and with all thy strength. This is the first commandment." Verse 30, "And the second is like, namely this: Thou shalt love thy neighbor as thyself. There is none other commandment greater than this." Taem mi lukluk lo passage ya, hemi passage ya hemi talem se, "This is it, there's no other way out. You cannot do it other way." Hemi mean to say, taem yumi talk about, "I will go to my neighbor," then this is the way to do it. But you see, oftentimes yumi faenem hemi wan challenge. Maybe because yumi stap duim the other way around. Yumi ting olsem se, "Si mi, mi stap go." But are you really doing your best? Hope to my neighbor, and I will go to my neighbor, hemi action toktok. Taem yu kam blo understand neighbor, mi believe yu harem so much already, but tonight mi wantem givim yu wan equation about of neighbor. Nao, who is my neighbor? Ol disciples oli askem questions tu. Lord, who is my neighbor? Jesus hemi ansarem. But tonight bae mi ansarem olsem. A neighbor, neighbor hemi equals nearness plus needy. Suppose you think of a neighbor that way, then hemi not just someone who lives next to you. Hemi more than someone who lives next to you. Because need is what needs hope. A needy person hemi someone we hemi needs hope. And ol songs blo Sons of Hope lo this year has been songs of hope. Tonight bae mi refer back lo wan parable lo Bible we hemi brought hope to his neighbor, lo example mo story blo Good Samaritan. Parable hemi talem se he was not the first one that came through. He was actually the third one. And hemi interesting from se Good Samaritan, oli no nemem hem, oli no givim wan position lo hem, be the previous two we hierarchy blo tufala was mentioned. The Good Samaritan, when he came to the place where there was the needy person that needed help, he came close. He came near. He saw and he did something about it. He actually lifted the needy person. Hemi tritim hem. He bound his wound. He took him on his transport. And at that time, hemi wan animal. And he took him to a hospital or wan inn. He even paid his bill in advance. And he didn't leave the neighbor there, but he returned to check him up and was ready to pay the full cost. Question: did the Good Samaritan brought hope to his neighbor? Oh, yes, he did. Hemi bringim hope, full one. In other words, victim ya hemi become a concern to the Good Samaritan. And need blo hem was met, not just at that point, but until person ya hemi manage blo hemi become back to normal, back to the normal life blo hem and be able blo hemi look after himself, then he was able to go. And mi laekem story ya, taem mi lukluk lo verse ya, simply kam blo talem olsem this victim, this needy person we hemi fell in trouble, he was rescued, he was saved by his neighbor. So Mark 12 verse 30, hemi se, and you, me, we. Be taem hemi talem you, that's you, that's me. Shall love the Lord with all our heart, with all our mind, with all our soul, and with all our strength. Now, what does this mean? Be verse ya hemi se, this is the first commandment. Now, yumi save se the Ten Commandments blo God hemi divided into two sections. The first three hemi our love to God. And hemi all about worship. It's all about our worship to our God, the Creator. Verse 3, Exodus 20, hemi se, "Have no other gods before me." Verse 4, "Do not make other gods from graven things." Verse 5, do not serve them, do not bow down to them. And don't waste time with nothing. Then yumi kam ol others wea hemi added on be. First three commandment is all about worshiping and our God Creator with all our heart, with all our minds, with all our soul, and with all our strength. That's the total me. In other words, yumi save talem nomo se, do your best. So, if all my mind, all my soul, all my strength, and all my heart, that's what our commandment is to do, and our neighbors as ourselves. And taem yu kam olsem, taem yu master, you give your best to the best person wea hemi God himself. Then loving our neighbor according lo commandment blo God to our love to our fellow man, bae hemi become lifestyle. You no have to think about it. Yu no nid blo go discuss. Mami, mi save givim smol mani ya lo hem? Nok nok lo doa. Mifala i nidim smol help. Can you help? Yes, I have small. You no need for discussion. You just do it. And so, taem hemi kam lifestyle, hemi no nidim so much discussions. You just do it. And so, but it needs to come with the word love. Ves blo yumi hemi commence with him, and you shall love the Lord your God with all your heart. You see, love, taem yu want to talk about love, yumi askem, be who is love and what is love? Bible hemi clearly talem se God is love and love is God. So taem yumi kam blo understand hemia, yumi kam also blo understand that the Holy Spirit gives us the complete package of love. And that package of love is at your taking. Taem yu invaitem Holy Spirit i kam, because the fruit of the Spirit is love. Out of the essence of that love comes the character and the ways wea yumi save perform towards our neighbor. Out of the essence of love, bae yu wan kind man. Out of the essence of that love from the fruit of the Spirit, bae yu wan patient man. Out of the essence of that love, you will be joyful. O this week, this throughout lo taem blo hope music ya, mi biliv plante lo yumi joyful. And I praise God from joy, hemi part blo fruit of the Spirit wea i kam out of the essence of love. We are at peace with one another. Yumi become gentle, yumi meek, yumi faithful, and yumi also are temperate in all things. This is lifestyle wea hemi kam out of the essence of the love of God. So, the love that love to the needy, bae hemi will not be one problem. And it will become a lifestyle of doing good to the needy. Hemi kam lifestyle blo yu, yu no nid blo think about it twice. A lifestyle is a habit, and a habit is a character. That is beautiful. And so what do we come to summarize lo message blo yumi blo tonight? To love the Lord our God with all our heart, with all our soul, with all our mind, with all our strength. To love the Lord our God with your total you and total me. Love is a doing word. Hemi wan action word. Hemi not just one sermon. It's not a sermon. Hemi lifestyle, and I will go, and I will go love my neighbor as myself. I, hemi wan singular, and so you no need the whole team to go with you. Just do it. Just go and do your best. and the Lord will do the rest. May God i adem blessing blong hem upon his word tonight. And I pray that bae yumi continue blong yumi lukluk long word blong God, and bae yumi folem and make it his word our lifestyle, and as it become part of us, it is the total me that go and bring hope. Like Good Samaritan, he brought hope in a complete package, i no half-half. And his neighbor was rescued, saved, and blessed. May God bless you all. Let us bow our heads and klosem taem wetem wanfala closing prayer. Our Father which art in heaven, we bless you once more, for the love of Christ constraineth us. Without your love, we are nothing. I thank you, Father, for the Holy Spirit and fruit of the Spirit, hemi available and is pouring and is pouring, and all we can do is to be the best recipient we can be. Help us to be in the right place to receive the outpouring, and that we can go and bring hope to our neighbors, that others too will be ready, including mifala, that one day you come, we will all be waiting for that blessed hope. Lord, come soon and take us home, is our earnest prayer tonight. In Jesus' name, amen. Thank you. God bless you all. Gud ivning mo lo behalf blo mifala ol host, i gat Anthea, Minister James wetem Orin. Even though i ren, mifala i laek blo warmly welkamem yumi evriwan lo last night, last episode blo Sounds of Hope 2023. Anthea, wanem theme o ol grup oli stap kam sing, oli sing in focus lo wanem topic stret? This year, theme blo yumi hemi centered around hope to my neighbor. So every single song we yumi harem and the discussions we yumi stap gat antap ya is about really understanding hu ya neighbor blo yumi, what are we expected to do, when are we expected to do it, and why nao yumi nid blo reachim olgeta. Thank you. Mifala i wantem welkamem tu ol live audience. I gat yumi we i stap lo site lo Epato Multipurpose, wetem olgeta we oli stap watch online all over Vanuatu mo raon lo wol. Olsem evri episode yumi statem wan prea, bae mi invaitem Mrs Luen i talem wan opening prayer, afta yumi lisin lo first song blo tonight. Yumi pray. Dear Heavenly Father in heaven, as we come back into your presence lo this house, blo mifala i serem hope to my neighbors, to our neighbors, mifala kam blo sikim firstly grace blo yu mo mercy. Today, mifala evriwan, mifala experiencem ol difren kaen wokabaot lo laef. Sam oli gud, sam oli challenging. Be mifala talem thank you, Papa, we yu stil kipim mifala and mifala save come back and be in tune wetem Sounds of Hope tonight. Lord, mi komitim evriwan we bae involve tonight. So far, mifala harem ol gudfala messages finis i kam. And naoia bae mifala go insaed lo lisin lo groups oli sing, mo ol messages we bae mifala i talem. Mi pray, Papa, through your Holy Spirit, bae yu mekem hemi sound gud mo bae i be a blessing lo hat blo mifala wanwan. Lord, you bless and guide and keep, we pray in Jesus' name. Amen. Time flies, the coming of the Lord is near. This precious time, what are we do with our life? Running out of time, neighbor really needs our help. With our goal set high, let's join our hands to fulfill this mission. pasin blong yu i olsem wan mesej i go long hem. Letem pasin blong yu i soem Jisas Kraes long hem. Hem i faenem Kraes redi blong go long heven. Yeah. Hope to my neighbor, sharing God's word. Pointing to Jesus is a mission of hope. He'll come back soon to take his faithful ones home. Hope to my neighbor. Hope to my neighbor. Sharing God's word. Pointing to Jesus is a mission of hope. He'll come back soon to take his faithful ones home. He'll come back soon. He'll come back soon to take his faithful ones home. He'll come back soon. He'll come back soon to take his faithful ones home. Tangkiu tumas, Ernas SDA Church. Rimaendem yumi, afta lo Sound of Hope lo dis yia, ol laet ya bae oli nomo saen, bae yumi nomo werem yunifom. Mesej hemia, no foget. Even though laet i no saen, yu no werem yunifom, be go to my neighbor, serem lav blo Jisas. Lo ol las five nights, yumi stap traem lukluk lo sam impoten kwesten blo helpem yumi evriwan blo wokabaot lo tingting ya, olsem, hu nao neiba blo mi, hao nao, olsem wanem bae mi serem hop lo hem, from wanem bae mi mas serem, mekem wok ya, wataem bae mi mekem. Brata minista, over the last five nights, wanem sam samting we yu go tru o yu learn o i rimaendem yu about this very, very important theme? This five nights, hemi bin wan very exciting night blo mi personally. Tru lo ol mesej blo olgeta songs we mi bin stap lisen lo hem throughout lo ol nights we hemi pas finis ya. Fulap lo olgeta mesej hemi fokas lo hope to my neighbor. And fulap lo ol mesej ya hemi stap talem lo mi olsem se, sapos mi no save prij, mi stil save go lo neiba blo mi. Sapos we mi no wan man blo toktok, mi shy, mi stil save go lo neiba blo mi. Yes, tru lo actions blo mi, tru lo wanem we mi save mekem blo wan man hemi hapi, wan woman hemi hapi, wan pikinini hemi hapi. And that's the whole point blo mesej we yumi stap halem throughout lo this nights we yumi spendem together. Mesej we blo hemi givim yumi encouragement, and also mesej blo hemi givim hope blo yumi, blo yumi go lo neighbors blo yumi. And there some reflection from you, olsem tede last night nao. Mi think about them theme blo yumi and all the discussions we yumi gat so far. And one of the things we hemi challenge mi is every time you see someone, you now have this question at the back of your mind, se, this person is my neighbor. Hao nao bae mi mi save mekem wan smol act blong mi save tajem laef blong hem? As we discussed earlier, you don't have to go and take something we yu no gat. Yu yusum wanem yu gat. Sapos yu save hao blong toktok, talk to the people around you. Sapos yu gat kakae, share with the people. If you see a stranger and you have a home, invite them in. It's the simple things that we can do we bae hemia nao i soem hope long olgeta, bae i helpem yumi blong krietem wan relationship with the people around us. Mrs. Luen? These five nights, hemi challenge mi. I no minim se mi mi mekem gud tumas from mi sidaon long ples ya wetem fofala frens ya. Ol messages ya i blong yumi evriwan nomo, yumi stap rimaenem yumi. Be strong tingting we hemi stap pas tru long maen blong mi is that wherever we are, love hemi stil remain. Taem yumi lavem God blong yumi, bae hemi mekem much easier blong yumi lavem neiba blong yumi. Thank you. Bae yumi nao welkamem second group long this evening. Nem blong group hemi Sweet Incense. Just walk away? Was it too much trouble, or did you go out of your way? How many wounded people did you pass by today? How many wounded people did you come across today? Did you stop to How many wounded people did you come across today? Did you stop to help a little, or did you just walk away? Was it too much trouble, or did you go out of your way? How many wounded people did you pass by today? Song ya we yumi harem, ol sisters, ol women lo church blo Epauto oli sing lo yumi, hemi challengim yumi lelebet ya. Taem yumi lukluk i go daon lo smol community blo Freshwater ya, wan central place blo yumi hemi Obomashe. O plante taem yumi luk sam interesting sights lo ples ya, yumi mitim ol kaen kaen pipol and usual wan. Be hemi challengim yumi blo talem how many lo ol pipol ya yumi pasem olgeta without talem ol wan samting o givim. Thank you lo message in song. Hope to my neighbor. Wounded people are all around us, olsem song we hemi talem. Be tonight, yumi stap wetem Minister James. Wok we yu mekem, hemi directly involved wetem ol young people. And I know young people today are facing, they are beaten, they are wounded. Yu save talem lelebet se wanem kaen struggles ol young people oli fesem, and if you had the opportunity blo givim hope lo wan, what is the message that you think young people today need to hear? Fulap taem yumi stap, bae yumi lukim fulap lo ol news we i stap kam antap. Bae yumi harem se i gat ol properties we oli damage lo certain areas. Yumi just recently yumi harem accident hemi happen. Hemi involvem sam lo ol youth we oli caught inside lo accident. Na fulap taem bae yumi stap question, o bae yumi stap tingting olsem se yumi always come to a conclusion blo lukim wanem we hemi happen. Bae yumi talem se, no, from tumas, oli dring tumas alcohol, o from oli no wok, o, but yumi stap conclude, whereas yumi no lukim core blo wanem we i stap happen. Na fulap taem mi stap yusum disfala illustration, the iceberg. Sometimes yumi luk lo tip lo ice antap we hemi kamaot ova lo wota, be yumi no lukim bigfala iceberg we i stap andanit. Taem we sip hemi pas, hemi hitim, bae kapten hemi luk, hemi talem se, no, hemi wan smol ice nomo. But not realizing that andanit hemi gat bigfala ice we hemi stap. Laef blo ol young people blo today, hemi semak olsem nao. Samtaem yumi adresem ol issues, yumi kam blo yumi conclude, be yumi no lukim core blo wanem we i stap happen. Some of them are feeling neglect. Some of them are feeling insecure. Some of them oli just feel olsem se oli no important, because ol papa wetem ol mama, ol leaders blo church, ol leaders oli neglectem, oli no lukim importance blo olgeta. That's why nao, wea ples nao bae oli save go blo oli tekemaot stress lo hem? Wea ples nao bae oli go blo oli save filim gud, blo karemaot stress, blo karem hope, olsem we yumi stap tokbaot lo this few nights we yumi stap together? So oli mas turn to alcohol, oli mas turn to kava, oli mas turn to marijuana, oli mas turn to ol narafala samting blo karemaot tingting ya. Na fulap taem yumi no save mekem wan samting blo changem hemia. Be yumi givim encouragement nomo, yumi givim hope nomo blo encouragem olgeta se samting olsem i nogud, from at the end blo hem bae hemi kosem laef blo yu. So this certain age group blo ol young people, sometimes hemi hard blo yumi convincem olgeta, but olsem wan samting we yumi stap emphasizem throughout this week, hemi fasin. Taem we yu soem fasin blo yu lo hem, bae hemi lukim, hemi save mekem change ya lo laef blo hem. Ating hem nao hemi sam lo olgeta, bae mi talem olsem se i no solution stret lo wanem, be hemi sam lo olgeta tingting we hemi save helpem yumi blo yumi save helpem wan youth we hemi stap lo need. Mi joinem ol comments we brother minister yu serem. Olsem yu bin askem smol se wanem nao i stap afektem ol young people blo yumi tede. Fulap samting, mi tingbaot tu hemi influence blo ol samting araon olgeta. Afta pressure blo mekem olsem ol narawan oli mekem. Mi save tingbaot se, man, taem yu tingting long hem se i had ya blo givim hope lo someone, especially wan young person lo taon. Be wan samting we yu stap toktok, mi kam akros long mind blo mi, hemi ol toktok yumi talem. The words we give, we say. Taem yu harem lo sorae blo yu, i mekem wan change. Sapos hemi wan positive toktok, wan toktok blo love, wan simple toktok, wan toktok we maybe wan young person i harem se, i harem lo toktok ya se, man ya o man ya i kea lo mi ya. I help lo inspaerem hem, mekem hem i realisem se no. So poen we mi talem se toktok, ol toktok blo yumi. Mi tingbaot wan movie mi wajem, i talem olsem se, ol words blo yumi, hemi reflektem kondisen blo hat blo yumi. And sapos yumi wantem go lo neiba blo yumi, Jisas i fulumap hat blo yumi, bae yumi always talem ol toktok we i raet mo lo raet taem. Lo wan person we bae i no ekspektem be wan smol toktok. Society blo yumi, mi save se lo aelan i hapen olsem. Yumi wokbaot, eniwan yumi luk, moning, gudnaet. Samtaem mi ting se ol toktok nating be ol toktok ya i help lo kipim yumi tugeta, i help lo yumi save se man, even though mi wan stranger be bae mi mitim wan stranger lo rod bae talem gudnaet. I think someone, yumi stil kea lo, yumi stil rekonaesem se yumi ol human being, toktok hemi impoten. Small, small words have a big impact. Hemi very true, olsem yumi stap tokabautem certain age group we oli very sensitive, very sensitive. Minim olsem yumi mestem, bae yumi misim olgeta nao lo maybe organization, maybe church blo yumi, o lo society blo yumi. That's why olsem taem we yu stap talem olsem toktok, hemi very true. Just by giving a word of encouragement, or you just praisem hem from wan smol samting we mekem, hemi minim bigwan lo hem. Yes. I think that small appraisal o smol toktok we yu givim lo hem ya, hemi stap givim hem hope ya nao. I minim olsem se bae hemi stay connect and bae oli continue blo tingting strong lo wanem oli stap mekem. But not feel neglect and feel olsem se, no, mi mi no impoten, bae mi mi go faenem wan narafala ples we oli regardem mi impoten. Thank you. Bae yumi continue wetem storian, be naoia bae yumi lisin lo wan grup. Ating yu save, Wiles Memorial Singers. And grup ya oli karem nem blo wan misinari we i kam plante, plante yia i pas, lo early 1900s, blo serem hope ya nao. Hemi lego ples blo hem overseas, travel lo solwota i kam. Yumi welkamem Wiles Memorial Singers lo episode lo Sounds of Hope 2023. I will go and bring them to eternity. gets blue. It doesn't matter if it rains. I know the sun will always shine, and your love will always shining to take away the rain, bringing them to you. Lord, I must love them like you do. And this is so true, even though they're upside down. You will help me to turn them around. Yes, Lord, help me show them your love, even though the road is rough. Oh, to make them your forever friend. Doesn't matter. It doesn't matter if it rains. I know the sun will always shine, and your love will always shining to take away the rain, bringing them to you. Oh, to make them your forever friend. It doesn't matter. It doesn't matter if it rains. I know the sun will always shine, and your love will always shining to take away the rain, bringing them to you. Lord, I'm bringing them to you. Bringing them to you. We are bringing them to you. Cut the lights, please. Thank Gud ivning lo yu we yu watch lo live stream raon lo Efate, raon lo Vanuatu, raon lo Pacific, raon lo wol. Gud ivning, famili blo God, lo this special day we yumi stap tingbaot many, many years ago, hao God i lidim seven blo hem i kam blo serem hope lo yumi lo taem ya lo New Hebrides. Mi stanap lo behalf blo organizing committee blo givim welkam i kam lo yumi evriwan, moa tu blo givim welkam i kam lo Pastor David George, we bae hemi givim official speech mo address blo June 12 lo yumi lo this evening. Pastor, mifala i warmly welkamem yu. It's been over 100 years we missionary i kam lo source blo yumi, and yumi stap selebretem taem ya blo tingbaot leading blo God, i no lo past nomo, be as yumi journey lo future. Pastor, mifala i welkamem yu as yu deliverem official speech blo June 12. Good night, everyone. Thank you lo warm welcome we i kam. Before mi presentem speech ya tonight, firstly mi wantem acknowledgem God, Creator, from bigfala leading blo hem, ol doing blo hem lo laef blo church blo hem and mission we church ya i part lo hem. And in fact, mi save se for the last few night we yumi bin go through lo olgeta different messages from all different groups, mi biliv se yu bin stap blessed wetem, yu bin stap enjoyem olgeta message, and yu bin successfully kam as yu stap invaitem ol neiba oli bin stap kam. Today bae yu save talem, although hemi last night, hemi last celebration blo yumi commemoratem this important truth we hemi germinate lo land blo yumi. Mi biliv se bae yu also save makem se hemi wan milestone we hemi bringim plante success lo laef blo Seventh Day Adventist Church, not only lo this district, but lo church lo Vanuatu and beyond. Tonight, unfortunately, President blo Vanuatu Mission, Pastor Charlie Jimmy, wetem team blo hem, oli no save stap. Oli stap currently lo wan important mission trip lo southern part blo mission ya. So unfortunately, oli no save stap. And so, mi tekem honor ya from hem blo bambae mi givim a little bit wan speech blo tonight. Therefore, lo behalf blo this mission, mi wantem acknowledgem chairman blo this steering committee we i lidim yumi through lo this important celebration, Elder Rodney Philemon, olgeta Sounds of Hope committee we oli wok wetem yu, Efate District Pastor, we hemi Pastor Alon Hiwa, we hemi also stap lo important mission trip, we hemi stap lo southern part lo kantri ya lo this time. Ol church pastors, ol ministers, ol local church elders, and ol bigfala leaders blo church blo Seventh Day Adventist and total membership blo Seventh Day Adventist as a whole. Mi lukim plante parents, ol papa wetem ol mama, we yu putum priority blo yu kam, blo yumi celebrate together. Mi lukim plante youth groups, ol pikinini, although yu busy wetem ol schedule blo skul, be yet yu decide blo kam blo yumi celebrate wetem this important spiritual program. Ol visiting friends, not forgetem olgeta neighbors blo yumi we yu stap invaitem olgeta i kam lo every night. Also, olgeta online viewers we oli stap follow lo streaming. Mi wantem tekem taem ya blo firstly mi honorem yu lo this final time of celebration as yumi celebratem this 111 yia blong anivesari we gospel hemi setem fut long Vanuatu Mission. Yu luk, church blong Seventh Day Adventist hemi wan growing church, and bae yu sapotem mi. As yu luk tru long ol difren records blong klak, bae yu luk tru long ol difren reports blong Seventh Day Adventist Church, and as yu komperem from time to time, right from June 12, 1912, yu komperem i kam kasem tede, yu bae yu admitim the fact that Seventh Day Adventist Church hemi wan growing church. And so yumi uplifted, mo yumi carried away wetem message ya, not only focusing long olgeta samting we hemi stap trabolem yumi nao, but yumi focus moa beyond long olgeta trabol we hemi stap hitim yumi tede. John hemi bringim i kam long attention blong church blong Revelation insaed long chapter 14 and verse 1. Hemi tokabaotem wan spesel group of people we hemi talem wan namba blong 144,000, although i gat dispute ova long namba ya. Sam oli se hemi literal, sam oli se hemi symbolic. Church blong Seventh Day Adventist long taem and generation we yumi liv long hem tede, hemi kaontem hem insaed long symbolic namba ya. And today, the very fact that yumi continue blong celebrate long every year is because yumi lukim yumi insaed long that group of people we bambae oli spendem eternity wetem Jesus someday. And so Jesus hemi talem insaed long John chapter 14 and verse 2, hemi also talem long yumi se, "In my Father's house are many mansions." So hemi minim olsem, if there is a group of people we yumi no save nambarem, evriwan i save fitim mansion we Papa God hemi priperem for olgeta. And that is yu mo mi, and those we yumi also pulum olgeta i kam long discipleship work blong I Will Go to My Family long this year. Be notisim, as yu tingbaotem pas, notisim se church ya hemi operate long 5-year discipleship plan. Bae yu tingbaotem long 2020, yumi bin rekodem record blong disaepol blong Vanuatu hemi 29,401. Today, mi wantem talem long yu, hemi already bitim 29,000 we i stap long record blong yumi. So what does that mean? Hemi minim se church ya, it's not just another denomination long wol ya, be hemi wan journey, hemi wan group we journey blong olgeta hemi direct toward heaven. So hemi minim wanem? Hemi minim se church ya hemi gat wan way forward into the future we hemi wan growing church. Sam pipol oli talem se Seventh Day Adventist Church hemi stap lusum plante memba. Although yumi gat ol discussion ya i stap long ol church board wetem ol business meeting blong yumi, insaed ol discipleship meeting blong yumi, yumi wantem reclaimem as much as possible. Be mi wantem talem long yu, Seventh Day Adventist Church hemi wan really growing church, hemi wan end time church we hemi stap preparem pipol blong this time and generation blong mitim Jesus i kam. So those long yumi we i read about history, yu go back long history, yu ridim. Yumi harem abaotem sam history blong this week we several churches oli kamap blong oli talem abaotem hao God hemi mekem wok blong hem tru long laef blong church ya. That same church ya we yu stap experiencem growth blong hem. Mi allude long wan statement blong Pastor President, Pastor Charlie Jimmy, long 2022, hemi talem, it was not an easy journey taem yumi bin kam tru long COVID-19, taem yumi bin kam tru long plante struggles blong generation ya. Hemi talem se i no bin wan easy journey. Yumi fesem a lot of numerous challenges such as natural disaster, interference of unsound, unbiblical doctrine, our struggle to maintain and build up our main human resource, and yumi gat a lot of challenges in terms of human resource, and also the financial demands to provide the services and resources required in the mission field. But all in all, hemi se, we praise God, and yu bae yu admitim Se yes, of course, yumi can only presem God for his continuous leading and guidance over the affairs of this church, church ya wea yu pat long hem. We have obviously seen God's manifestation, his protection, blessings, and faithfulness. Yu askem question se, why Sounds of Hope? Mi tu mi askem question, why Sounds of Hope? Lo opening remarks, mi still rememberem the core purpose, taem wea Adventist Music Festival producer, Elder Rodney Philemon, hemi mekem mi very clear lo tu important point. Hemi se Sounds of Hope, the only goal hemi inkludim wan, the celebration of Adventist history wea hemi setem fut lo shore blo yumi lo Vanuatu. Wan. Namba tu, blo provaedem, sori, blo developem talent blo musik insaed lo Seventh Day Adventist Church. Hemia nao bambae hemi givim boost lo growth blo truth insaed lo Seventh Day Adventist Church. Therefore, I have no doubt at all that this spiritual celebration is definitely a part and parcels of the vibrancy avenue for growth as spelled out clearly in our quinquennium vision. And yu save lo vision blo yumi, a vibrant Adventist movement, living our hope in Jesus and transforming Pacific or Vanuatu. And so, standing here at this, bae mi se, final countdown blo this program or this celebration, the 12th of June 2023 marks the 111th anniversary Sounds of Hope for Vanuatu Mission. I would like to acknowledge once again the Sounds of Hope chairman wetem gudfala hardworking committee blo yu, including those directly involved, blo mekem this annual event. Evri taem yu setem commitment blo yu, blo yumi kam celebrate, i kam wan successful wan tu tede. Thank you once again, Elder Rodney, wetem team blo yu, and those who maybe mi no mekem mention lo hem tonight, for the tremendous effort, unwavering commitment, and the sacrificial dedication that make this annual event always inspirational and rewarding for all who have attended and those who oli stap watch lo streaming. Sounds of Hope has become an annual event we plante lo yumi i save. I appear lo olgeta calendars blo yumi that we all look forward to. We compose new songs, and yu bin stap spendem taem wetem talent we God i blesem yu wetem. Yu komposem olgeta new songs. Yu spendem taem, yu practice, yu rehearse. We ensure that olgeta group ya oli affiliate insaed lo olgeta church board blo yumi. Mi lukim lo olgeta chat group, yu mekem sure se ol church ya oli, sorry, ol groups ya oli recommended by church board. Because wanem yumi duim nao is yumi preachim message blo God i stap go. We give our church financial contribution. Plante churches oli even committim fund blo sapotem program ya. Yu sapotem program ya in different form we maybe mi no mekem mention lo hem tonight. Yu committim taem blo family. And so i mekem tede hemi kam wan successful wan. That is the reason why we ensure that in all Sounds of Hope, the history of our church must always. Tingabautem tufala reasons, tufala rationale behind lo program we mi mekem mention lo hem, mi repeatim lo yumi tede lo naet. Without it, we forfeit the reason why we have this annual event. Witautem rationale ya blo yumi selebretem Adventism we hemi kasem Vanuatu, blo yumi developem ol talents so that message blong God bambae hemi go out, i ring out through lo ol music blo yumi. Witautem tufala reasons ya, yumi no save celebrate. Similarly, yumi gat wan focus i stap, Yumi gat wan fokas i stap. Yumi gat wan strategic fokas we hemi I Will Go. Lo evri yia yumi gat ol difren inisiativ, and this year, I Will Go to My Neighbor, we tim blo yumi hemi fit stret insaed. This year Sounds of Hope theme, Hope to My Neighbor, fits in well too in the mission blo discipleship roadmap blo yumi. I will go to my neighbor. I believe for the last few nights you have invited your neighbors, member who may have come from Adventist or maybe non-Adventist background, to join you for this year's Sounds of Hope program. If you have been invited to attend this program and you are here tonight or watching online, on behalf of the Vanuatu Seventh-day Adventist Mission Administration, and especially the Sounds of Hope Steering Committee, I would like to thank you for joining us. Regardless of our challenges, wetem olgeta crisis you are facing, maybe physical, emotional, socially, or spiritual, remember that God's love toward us, toward church blo hem, hemi always unconditional. I no gat limit blo hem. If you think that God hemi forsaken you or hemi finish wetem you, not at all. Psalm David hemi talem lo Psalms 123, lo verse 1 to 3, hemi se, "The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restore my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil. Thy rod and thy staff, they comfort me." See, it is my earnest prayer tonight that may the message blo songs, few songs we i stap blo yumi celebrate wetem tonight, okay, may hemi bringim true blessing lo yu mo neighbor blo yu, lo mi mo neighbor blo mi and family blo yumi tu tonight as yumi mekem last celebration blo tonight. You see, bigfala mission blo yumi before mi finish. Bigfala mission mo vision blo yumi as a church. Okay. Yumi selebretem tede 111 year blo existence blo Seventh-day Adventist truth lo Vanuatu. So nogud yumi fogetem, lest we forget that yumi stanap olsem Seventh-day Adventist. Hemi minim olgeta we oli stap wet blo mitim namba tu coming blo Jisas, hemi spell out lo word Adventist. Mi repeat again, let us not forget who we are. Yumi stanap today, tonight, yumi stanap lo kwenkwen yumi ya as Seventh-day Adventist. Those we oli bilivim namba tu coming blo Jisas blo oli mitim hem. We have a special mission, that is to make disciples of Jesus who live as his loving witness and to proclaim to all the world the everlasting gospel of the three angels' message, we hemi spell out insaed lo Matthew 28, insaed lo Acts chapter 1 and verse 8, and Revelation 14, lo three angels' message. Yumi gat vision blo yumi. A vibrant Adventist movement, living our hope in Jesus, transformem Vanuatu. Sister White hemi rikodem lo wan lo olgeta buk blo hem, Selected Message, volume 3, page 162, hemi se, as individual and as a movement, because we are a movement, really, we have nothing to fear for the future, except yumi fogetem wanem Papa God hemi mekem as hemi lidim yumi lo past history. Hemi tijim yumi plante lessons of life. Hemi tijim church ya blo hemi wan church we bae i go tru, although bae i wan church militant, bae hemi wan church we bae hemi stanap tru lo olgeta trials, lo olgeta trabol, bae hemi wan church bae i stanap, bae i kam wan triumphant church lo en blo taem. Tunaet mi wantem klos blo kongratuletem Vanuatu Mission as a whole, olgeta eight district wea yumi representem, not only for Efate District, but the church as a whole lo Vanuatu Mission. Mi wantem talem olsem, happy 111 year Vanuatu Adventism. Thank you. Thank you tumas, Pastor David George, Ministerial Director blo Vanuatu SDA Mission, wea yu givim spich lo behalf blo President, Pastor Charlie Jimmy, wea hemi no save stap wetem yumi tunaet. Blo makem spesel taem ya, bae mi stap invaetem, sapos yu wan ordained pastor o minister, o yu wok lo mission office, olsem wan director, wan staff, bae mi askem yu plis blo kamap lo front, blo makem o selebretem 111 yia blo Adventism lo Vanuatu, bae yumi katem kek ya olsem wan token blo yumi selebret. So bae mi askem yu, wan pastor, ordained pastor, ordained minister, plis muv i kam lo front lo ples ya. Wan representative blo Sound of Hope Committee and sapos wan mission director i stap, bae mi askem yu tu blo humbly kam lo stage, yumi katem kek ya. Tede hemi wan taem wea yumi olsem yu, sapos yu wan Adventist baptized member, tekem wan moment lo lukbak and talem thank you lo God. Tru leading blo hem, yumi save stap tede. Plis, ordained pastors, ministers, mekem wei blo yu blo kam lo stage. Sapos i gat wan mission director, plis mekem wei blo yu blo kam antap tu, wan representative blo Sound of Hope Committee. Stand up one time. Mi givim a few seconds bakegen. Sapos i gat wan pastor o minister i stap, fraternity blo ol ministers, plis mekem wei blo yu blo kam antap. Retired o active, plis kam antap. Sapos i gat wan mission director we i stap lo audience tonight, plis mekem wei blo yu kam blo yumi symbolically katem kek olsem wan mak blo celebration blo 110 years blo Adventism lo before New Hebrides, naya Vanuatu. Pastor Torelin, sapos yu stap, thank you. Thank you, Health Director. Thank you, Auntie. Invitation is still go. Any active ministers, pastors, active or retired, plis mekem wei blo yu kam antap. Sapos i gat wan mission director. Thank you. Mifala ya representem church blo God lo Vanuatu, and bae symbolically bae oli katem kek ya blo yumi makem this special time lo history blo church, looking back and going forward. Thank you. Okay, bae mi count one, two, three, taem oli katem kek, afta plis yukim wan klap blo yumi talem thank you lo Papa God we i laef forever kasem dei tede. One, two, three. Thank you. Bae gat wan grup foto naoia. Afta, yes. Afta bae yumi redi blo yumi kontiniu lo program. Yes. After this? Okay. Oh, balance, balance. Tangkiu tumas. Yumi givim wan big klap lo ol representative blo misin wetem church blo God, ol lidas blo yumi. Bae yumi redi nao blo go stret lo seken pat blo Sounds of Hope Adventist Music Festival. Mi luk sam pikinini oli sidaon ya, be oli no slip, oli stap wet lo singsing. So yu tu openem aes mo hat blo yu, redi blo yumi kontiniu. Tangkiu. Test. Welcome back lo second part blo Sounds of Hope 2023. Olsem toktok we hemi go, every good thing must come to an end. And tonight, yumi just about ready to listen to the last two final songs blo this year. This year, yumi harem many original compositions, and mi wantem yumi reflect just a little bit about the work that's put in to actually make an event like this happen. Yumi everyone, God i givim yumi different skills, different gifts, and we have an opportunity to use it for His service. And today, mi wantem really appreciatem all the different songwriters we oli participate lo year ya blo raetem ol songs we yumi listen lo hem. To be able to put something down on pen and paper, afta mekem sure se hemi make sense. Ol people we bae oli listen lo hem, oli save karem wan message lo hem, hemi wan skill. Mi really appreciatem the people who have this skill. Mi wan, mi save se blo raetem wan song, I would be unable to do it. It takes time, it takes effort. For some people, hemi come so naturally. And I just praise God tonight for the gift that each songwriter we yumi listen lo ol songs blo olgeta oli gat. We know that this year yumi listen ol songs we not only people in Vanuatu oli raetem, we have participants overseas as well, we olgeta tu oli help lo raetem ol songs ya. And for that effort, mifala really appreciatem. Wanem yufala mekem, we ask that God will continue to extend the skill that you have, and we encourage anybody else we maybe yu gat interest blo lanem hao blo raetem song, reach out lo olgeta we oli save hao blo mekem, ask for advice, and we hope that in 2024, bae yumi save luk other new song composers we oli participate. This next song, bae yumi askem, yumi so blessed that yumi save gat wan bigfala group we oli stap wetem yumi lo tonight, blo oli singim second last song blo yumi. Yumi welcome on stage Topua Yapa group. wasn't true. When someone offended you, what impression did you make to them? To the ones you met along the way? Say more than just a hello when you talk to others. Take a chance wherever you go to share the love of Jesus. Take every opportunity to impact for eternity. It may begin with just a hello, but end it with a touch of the Lord. When you meet a stranger or a friend, don't let the conversation end without a word of cheer and hope, without a chance for them to know that there's a difference in the way you live your life, the things you say, and may the impression that you make impact the lives of those you meet today. Say more than just a hello when you talk to others. Take a chance wherever you go to share the love of Jesus. Take every opportunity to impact for eternity. It may begin with just a hello, but end it with a touch of the Lord. Show affection, show love, show compassion from above. Whatever you do, wherever you go, remember to say more than just a hello. Tell of Jesus, show Christ. Say more than just a hello when you talk to others. Take a chance wherever you go to share the love of Jesus. Take every opportunity to impact for eternity. It may begin with just a hello, but end it with a touch of the Lord. Say more than just a hello when you talk to others. Take a chance wherever you go to share the love of Jesus. Take every opportunity to impact for eternity. It may begin with just a hello, but end it with a touch of the Lord. It may begin with just a hello, but end it with a touch of the Lord. Thank you, Topua Yapa, blo remaendem yumi bakegen that yumi mas soem tru lo actions blo yumi, mo lo lifestyle blo yumi, blo yumi save givim hope lo wan neighbor blo yumi o wan friend blo yumi we hemi stap klosap lo yumi. Yumi stap go ahead lo ol acknowledgements, and there hemi acknowledgem ol pipol we oli spendem taem lo raetem olgeta songs we yumi bin harem throughout lo these few days we yumi spendem together. Lo mi also wantem acknowledgem ol composers, those we oli createm sound, music i go lo ol words we wan hemi sidaon blo raetem daon. witaotem olgeta musical instrument we hemi kam insaed, bae singsing bae hemi, o words ya bae hemi no save kam into life, o hemi save kam blo hemi save impaktem laef blo wan man. So yumi wantem aknolejem those we oli, God hemi givim olgeta skills and talents blo oli save pleim ol musical instruments, blo oli save putum tugeta olgeta words ya into wan music genre blo yumi save harem tudei as ol youths oli sing, ol papa mo ol mama, ol pathfinders, ol adventurers, oli singim aot hat blo olgeta, blo oli serem olgeta very encouraging, inspiring ol message we yumi bin harem tru lo olgeta songs throughout these few days. Sapos i no gat singers, ol song ya bae oli stap nomo. Musik bae i stap, bae yumi harem. Be ol singers nao oli mekem se messages ya hemi kam swit lo ol ears blo yumi. Taem God hemi mekem Lucifer, hemi blesem hem wetem more than one parts blo voice taem hemi sing. Tudei wan man i no save sing two parts, o three o four, be yumi stil save sing wan part. And mifala i wantem aknolejem ol singers tu. Mi save se yu putum taem blo yu, effort blo yu, yu committed blo make sure wetem cooperation blo yu blo stap kam lo ol practices lo taem blo lanem singsing. Mi save se bae plante oli yusum mane blo olgeta koko bae i no gat, ating sam oli have to wok blo catch up wetem grup blo oli praktis. Mifala aknolejem ol singers lo commitment blo yufala, mo lo taem we yufala givim ol voices blo yufala, we yufala putum blo save serem ol gudfala messages ya blo i bringim hope to our neighbors. Yumi wantem aknolejem tu ol music leaders lo ol local churches. Yumi kam lo taem blo yia we bae church i stap lukaotem pipol blo holem wok. Wan wok hemi lida blo music. And yu we yu talem yes lo wok ya, God bless you. And Sounds of Hope hemi wan platform we talent we God i givim lo yu, i lidim yu blo mekem grup i participate lo ol program olsem, mo more importantly, i serem hope through song. So thank you lo yu wan music leader lo wan local church. Yu bin talem yes lo wok ya lo beginning blo yia. Sapos God's will, God's grace, i gat opportunity bakegen blo oli approachem someone blo kam wan music leader, please think about it. God i wantem yusum yu lo wan mighty way. Yumi aknolejem ol music leaders lo ol local churches blo yumi, raon lo Efate, raon lo Vanuatu. Thank you lo ol words of appreciation we yufala i givim tete lo naet. Yumi save luk wan full process around how a song starts from when it's been written to when it's actually being sung. Sapos yu sidaon tete lo naet, yu stap listen, remember that next year, June 12, 2024, bae i gat wan moa event olsem we bae happen. If God's will, God hemi no kam bak, bae yumi meet bakegen lo same place. And we hope to see more new singers, new composers, and new music leaders we bae oli joinim yumi. The last song we yumi gat tete lo naet, hemi composed, sorry, hemi bae oli singim, grup we bae hemi sing, hemi Fresh Wind Youth. Mi luk olsem oli nidim smol taem blo oli prepare gud, be while yumi stap wait, just on reflection, mo ol last thoughts, who, how, when, why yumi go lo neiba blo yumi. Hu ol neiba blo yumi? Briefly. Anyone around us we yumi gat influence over lo olgeta. How nao yumi save go lo neiba blo yumi? Ating hemi tru lo fasin blo yumi tu, toktok blo yumi tu, i kolem hem blo i save encouragem hem, enlighten hem throughout lo dei, maybe hem i stap feel down, yumi tu save be hope lo yumi tu save givim lo hem, lo hem i save feel encouraged. Mrs Luen, why yumi sud go lo neiba blo yumi? Olgeta tu, God i mekem olgeta lo image blo hem. Desire blo God, hem i no wantem eniwan blo hem i lus lo kingdom. And so, hem i wan responsibility blo yumi olsem ol Christians, blo yumi mas carry our friends, our family, our neighbors' burden. Hemia nao wok blo yumi. This is why Jesus, hem i kam lo very beginning blo hem i setem disfala example blo yumi ya. Hem i kam blo talem lo yumi se, yumi blo sevem fellow believers blo yumi, fellow brothers and sisters. So, hem important blo yumi take into consideration need blo family, neiba blo yumi. The person who is in need is our neighbor. Thank you. And when is the time to go to our neighbor? It is today. The moment yu aot lo multipurpose o yu statem wan new journey lo laef blo yu, hem i taem blo go lo neiba blo yumi. Yumi welkamem Fresh Wind Seventh-day Adventist Church as they bring this year's Sound of Hope 2023 to a mighty and special end. Welcome, Fresh Wind. Tingbaot se God i stap helpem yu, mo i always givim yu paoa. God bae i lidim yu long ples we yu stap long hem. Bae i tekem yu long ples we mi wantem yu long go. Long God i stap gat wan special invitation blong yumi. Whether yu realisem or not, but God i kwalifaem yu finis. Wan neiba we i stap long haos blong yu, klosap long yu, maybe long ples blong wok, maybe long skul, maybe long wan bas, maybe long wan bus stop, maybe long playground, whatever else ples we yu stap long hem. God i wantem yu blong yu tajem wan neiba bifo hem i kambak. Fresh Wind Youth, hem stap talem long yumi, tajem neiba before it's ever too late. Jisas i kambak. Yes. Lord Jehovah. We trust in you. Thank you, Fresh Wind Youth. Mi no ting se there is anything else to say. I think the message is already in that song. Hem i rili chalenjem yumi se we really need to step up and go. Tonight, hemia nao hem i endem Sounds of Hope blo 2023. For those of you where maybe you're watching in Vanuatu, in the Pacific or overseas, thank you for joining us over the last five nights. Mi biliv se you have found a message in all of the songs we yumi listen lo hem and all of the talks we yumi harem. We pray that God will go with you and that we will see you back next year, lo 2024, for another year of Sounds of Hope. Before yumi endem tonight's segment, bae mi askem Minister James, bae yu ofarem yumi wetem word of prayer. Thank you. Yumi baom heads blo yumi, yumi kam bifo God, yumi pray. Gracious, most dear God, Papa blo mifala we yu stap antap lo heven. Mifala i praisem yu for tonight. Mifala i talem thank you lo olketa very powerful message we yu wantem blo bae mifala i harem lo tonight. Papa God, if we have failed you in some ways, Papa, mifala i askem forgiveness. Forgivem mifala and helpem mifala blo mifala i be empowered by olketa message we mifala i harem. Mifala i pray from leading blo Holy Spirit blo yu lo laef blo mifala, blo hem i save preparem mifala, blo i save empowerem mifala, blo mifala i save go lo ol neighbors blo mifala. Papa God, if mifala i confused yet that who is my neighbor or how bae mi go, Papa God, mifala i putum evri samting lo leading blo Holy Spirit blo yu, blo hem i gaidem mifala, helpem mifala, tijim mifala, mo empowerem mifala blo mifala i save go. Papa, as mifala i kam lo end blo ol singsing blo tonight, and also lo this Sounds of Hope 2023, Papa, mifala i stap look forward lo next year, 2024. Papa, mifala i no save talem future, yu nomo yu save. So whatever comes, Papa, laef blo mifala i stap lo mighty care mo keeping blo yu. And sapos hem i will blo yu, bae yu bringim bak mifala bakegen blo mifala i continue, blo mifala i celebrate through lo olketa songs and olketa message in songs we bae yu stap givim lo mifala. Papa God, may olketa praise, glory and honor, mifala i returnem i kam bak lo yu, mifala i pray in Jesus' name. Amen. Everyone, mo welkam lo closing part blo program blo Efate District Adventist Music Festival Sounds of Hope 2023. Yumi statem gud, and i gud yumi klosem gud. So mi invaitem yu blo patient, bae mi tekem atensen blo yumi bihaen, yumi we yumi stap lo audience lo ples ya, lo multipurpose hall, and yumi we yumi stap was, tangkiu lo patience blo yu. Mi warmly welkamem yu as yumi bring to a close program, be wok blo God hemi stil kontiniu. Wetem mi lo front hemi ol guest we oli stap, oli representem church blo God, ol leaders, mi welkamem yufala evriwan tu. Wan gudfala duty blo yumi blo always statem wan samting gud, afta blo putum gud lo ples blo hem. Welkam evriwan. Bae mi askem yufala i stanap, afta bae mi askem ol gel oli kam, olsem nomol fasin blo yumi blo putum laces lo yumi as yumi redi blo kondaktem closing program blo Sounds of Hope 2023. Bae yufala i stanap plis, afta mi invaitem ol gel blo kam lo front. Tangkiu. Sapos yu save givim wan round of applause bakegen. Tangkiu. Mi welkamem ol guest. Tangkiu. Ol guest, yumi save tekem chair blo yumi. Mi givim brief remarks nomo blo talem tangkiu tumas. Tangkiu hemi wan toktok we i no save deskraibem hat blo yumi taem yumi glad. Be yumi talem tangkiu, yumi save imajinem evri samting we i go insaed lo tangkiu. Tangkiu especially lo ol church members, ol leaders we yumi kiremap ol members, ol pipol blo God, blo save kam sapot, attend, participate, mo bi yumi muvum yumi blo kontiniu lo wok blo go to my neighbor. Talem tangkiu tumas lo ol people behind the scenes we oli save putum energy mo taem blo olgeta. Yumi evriwan we yumi stap wok ya, yumi ol volunteer nomo. Be gudfala samting blo volunteer hemia nomo, blessing blo God lo hem, i no gat amount lo mani we oli save givim blo talem se, o yes, hemia i majem blessing we God i givim. Mi stanap ya blo givim acknowledgement lo evriwan, lo olgeta tu we oli help in one way or another, through sponsorship, in cash, in kind, and yumi mekem taem blo yumi, and most importantly, yumi we yumi pray blo God i stap wetem yumi throughout lo program, mo lidim yumi kasem end. Bae yumi talem wan prea afta yumi kontiniu lo program blo yumi, closing program. Plis, mi invaitem yu sarem ae, yumi pray. Papa God blo mifala lo heven, yu wan God we yu bigwan tumas. For the last five night, mifala i luk wan glimpse nomo blo yu. Olsem yu talem, eyes have not seen, ears have not heard. Hemia no yet ya. Be smol we mifala i lukim, mifala i acknowledgem yu and mifala i wantem moa. Mifala i talem thank you for leading us throughout these five nights. Mifala i go through our blessings, through storms and sunshine, but you have always been here. As mifala i kam lo closing, mifala i invaitem yu to continue be in our midst. Mifala i pray too for those viewers watching from all over Vanuatu and all over the world. Plis stap wetem mifala as mifala i putum this program to a good close. In Jesus' name, mifala i pray. Amen. Thank you. Mi invaitem one very special person lo Sound of Hope we God i stap yusum yu for those many years. Dearest Brother Rodney, yu kam givim small remarks lo behalf blo committee i go lo ol members mo ol pipol blo God. Thank you, Rodney. Thank you, Master of Ceremony. Ol leaders blo yumi lo Vanuatu Mission, Pastor George, Minister James, Director Miss Cindy Joel, retired Pastor Dorlin, and also Health Director, distinguished guests, Seventh-day Adventist Church members, ladies and gentlemen. Mi gat disla ona blo talem tangkiu lo yumi evriwan we yumi involve lo theme blo dis yia and program blo dis yia, Hope to My Neighbor. Mi wantem acknowledgem Efate District Adventist Music Festival Sounds of Hope Committee. Gat Susan Guy, Jessica Eliza, Pastor Alon Benhiwa, Pastor John D. Liman, Mr. Song Bier Niptik, Mrs. Louise Yawa, Mr. Jimmy Philemon, Mrs. Antia Leona Kualau, Mr. Carl Alatoa, Mr. Antonio Josiah, Mrs. Orin Luen, and Mr. James Usamoli. Bae yumi givim wan bigfala klap lo organizing committee blo Sounds of Hope. Mi wantem mekem special acknowledgement lo executive producer blo disla program, hemi Vanuatu Seventh Day Adventist Mission. Yumi givim wan bigfala klap lo olgeta. Ol hosts blo yumi, Miss Antia, Mr. Carl, Mrs. Orin, and Mr. James. Tangkiu lo rol blo yufala we yufala pleim olsem ol hosts blo yumi. Praise God. Kamerad crew blo yumi, gat Mr. Kami, Andrew Joe, Mr. Titus Worwor, George Philemon, Matthew Benny, Junior Kaltak, Pronia Philemon, and all others we oli lead out lo production blo video. Tangkiu tumas lo hardwork blo yufala. Mi also wantem acknowledgem social media team. Yu stap enjoyem ol gudfala shots, ol videos. Hemi led by Mr. Antonio Josiah, Carl, Jefferson, and ol team blo olgeta lo back lo we. Tangkiu, social media team. Yu stap luk ol man kam antap lo front, oli stap luk gud. Yumi acknowledgem Miss Crane Boyson, hem nao hemi lidim makeup team. So yumi givim wanfala klap lo olgeta behind. As before people, groups oli kam antap, oli go tru lo powerhouse, mi wantem acknowledgem Miss Georgina Lasekula wetem narafala anti we hemi save asistim hem lo powerhouse. Yumi givim wanfala klap lo tufala. And of course, before mifala kam lo ples ya, mifala nidim stage blo hemi set up, mi wantem acknowledgem Mrs. Louise Yawa wetem Mr. Daniel Yawa wetem team blo hem lo Epauto Church we oli save help blo setem up background, stage, and yumi save kam yusum. Tangkiu tumas, Aunty Louise Yawa. Mi also wantem acknowledgem USP. After lo graduation, oli lego a few stages i stap olsem ol riser. Mi askem lo olgeta, oli se stret yufala yusum. So yumi givim wanfala klap lo University blo South Pacific. Mi also wantem acknowledgem Tropic Sounds, Mr. Benson Nako wetem san blo hem, we tufala kontrolem lighting blo yumi. Tangkiu, Mr. Benson. Mi also wantem acknowledgem Sky Eye Media, we yumi save yusum sam lo ol sound equipment. Remember, before Sounds of Hope, i no gat sound system lo ples ya. So yumi pulum ol smol equipment olbaot blo yumi save statem off program. So yumi givim wanfala klap lo Sky Eye Media, Abu Richard and Mr. Wilson Toa. Wantem acknowledgem ol singing groups. Olsem ol hosts oli bin acknowledgem olgeta finis, yumi givim wanfala klap lo olgeta. Tangkiu lo hardwork blo olgeta, commitment blo olgeta. Oli save raetem ol songs, and yumi kam yumi blessed wetem. Tangkiu lo ol singing group members. Mi wantem tekem disla opportunity blo talem tangkiu lo local churches. Program hemi run by love offering. So praisem God from ol churches we yu save ofarem love offering i kam blo sapotem ol expenses blo disfala program. Yumi givim wanfala klap lo local churches. Mi also wantem acknowledgem a few businesses we oli bin givim some donations in cash. Yumi first of all wantem acknowledgem Minister blo Justice, Honorable John Steele Taringuetu, we hemi save givim 50,000 vatu, hemi kam blo sapotem program. Yumi also karem wan cash donation from Bridge Pacific General Distribution Limited. Yumi also karem wan cash donation from Mr. Johnny Harnambat wetem family blo hem. Yumi also karem wan cash contribution from Mr. David Joseph. Yumi givim wanfala klap lo hem. Tangkiu tumas. Ol narafala contributions oli kam in kind, we yumi no save mentionem, but yumi wantem acknowledgem olketa mo talem thank you. So wetem these remarks, mi no wantem toktok tumas, bae mifala givim proper credits i kam lo production blo disfala program blo disfala yia. Mi wantem tekem disfala opportunity blo introducem theme blo Sounds of Hope 2024. Wetem theme blo I Will Go lo disfala quinquennium and strategy we Vanuatu Mission hemi stap focus lo hem lo disfala 5 years. Mifala bilif se next year hemi I Will Go to My Workplace. So mi tekem disfala opportunity blo announcem theme blo Sounds of Hope 2024. Ol composers, ol writers, ol singers, yu gat 12 months blo yu prepare from theme ya, Hope to My Workplace. Thank you tumas, master of ceremony. Please givim one round of applause lo the man we i never look stress, he's always happy, Mr. Rodney Filima. I think stress bae i no soem lo yumi. Bae mi nao invitem representative blo Vanuatu Mission, we bae i givim closing remarks. Pastor David George, mi laek welcomem yu as yu givim closing remarks. Oli stap talem se every good things must come to end. So yumi kam lo end. Yumi harem ol acknowledgement, yumi risivim olgeta message, yumi go bak wetem. Laef blo yu mo mi, yu we yu watch online, bae i olsem wanfala tank we hemi been filled up, blo go aot, blo impactem moa neighbors, blo preparem pipol blo Jisas i kam. Lo nem blo God Papa, we hemi givim yumi dis bigfala great gospel commission. Andanit lo banner blo Seventh Day Adventist Church, lo leadership blo ol church leaders, ol pastors, ol ministers, every churches around lo district blo Efate. Lo focus blo yumi, I Will Go. Tonight, mi nao officially announcem se Sounds of Hope blo 2023, 111 year anniversary celebration hemi officially close. Thank you lo declaration blo close. Bae mi invitem yu stanap, bae yumi sing theme song blo Vanuatu SDA Mission for this quinquennium, hymn number 359, Hark the Voice of Jesus Calling. Bae yumi sing stanza number 1 wetem chorus nomo. Finis, bae yumi invitem wan lo ol mission leaders for closing prayer. Thank you. 359, Hark the Voice of Jesus Calling. From hemi wan music program, bae yumi givim lo keyboard blo i lidim yumi lo song ya. Yumi putum voices together, please. Yu we yu stap lo stage, yu stap lo side, kasem bihain, bae yumi evriwan i sing, and mifala invitem yu we yu stap watch blo sing along theme song ya. Afta. Afta lo song first stanza wetem chorus, Auntie Torilin, bae yu pronouncem closing prayer blo yumi lo this evening. For one last time. Two, sing, everyone. Hark the voice of Jesus calling, who will go and walk today? Fields are wide, the harvest nearing, the sheep away. Loud and long the Master calleth, rich reward He Thank you, Auntie Doralyn. Let us pray. Oh Father, here am I, Lord, send me. Mifala i want to praise Him you for the way you have led through lo work blo you inside lo New Hebrides, kam kasem Vanuatu, and we have counted the years where gospel hemi landed on the isles of these beautiful islands of Vanuatu, and hemi 111 years lo this year. Father God, we have seen your hands. We have seen so much, and mifala i harem so much that hearts blo mifala hemi overflow wetem joy as Sounds of Hope hemi remindem mifala back again that mifala i gat a purpose on this earth. Lo songs we oli bin go through lo ol time of 5 days we hemi pass, and today we have come to the end. And it's just an end of the program, but hemi no end of its own from work hemi still go forward. And so I pray on behalf lo Sounds of Hope team and all the singers and all the churches and whoever more, wherever they are, that we can only return back to you our praises and our songs and our hearts. And help us to continue to love the Lord our God with all our heart, with all our soul, with all our mind, and with all our strength, because your coming is soon to take place, so that we may be proclaimed faithful as you will proclaim, "Well done." And this is our prayer. Taem mifala i livim ples ya, bae mifala i no livim ples empty, but bae mifala i livim ples with a new purpose to bring hope to our workplace in the year to come, is our prayer in Jesus' name. Amen. Thank you lo prea. Good night. God bless. Take care and lukim yu. Bye bye.